Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu sistemle ilk defa video çekmeyi deniyorum. Hatam olursa kusura bakmayın. Bugün Leman Sam'ın RÜZGAR parçasını, tablarını yazdık. Hem nota hem tab yönü, aynı zamanda gitar üzerinde nerelere basmanız gerektiğini de göreceksiniz. Videonun gösterilen parçanın notalarını upload ettim. Açıklama kısmında link olacak. Oradan indirebilirsiniz. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Sizin için daha faydalı şeyler de yapmaya çalışacağım. Şimdilik acemiliğime verip parçayı başlatıyorum. Burada bu arada tabın üzerindeki yazdığınız basacağınız yerde de aslında akor olarak basacaksınız. Akorları üzerine yazıp bastığınızda buradaki bizzat pozisyon kendiliğinden oluşmuş olacak. Sadece hangi sırayla çalmanız gerektiğini tabın üzerinden değerlendirebilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Parçayı başlatıyorum.